Kuat 2 Thesalon bung 1. Kuat 2 Thesalon kawhhran hnen ih Paul cakuat pahnihnak. Paul, Silas le Timote in Thesalonika khua ih a ummi kawhhran, Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih ta a simi nan hnenah ca kan lo kuat. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Khrih a rat sal tikih thuṭhennak. Ka u le ka nau tla, nanmah ih ruangah Pathian hnenah kan lung a awi zet. Cuti ih Pathian kan thangṭhat cu a dikmi a si. Ziangahtile nan zumnak a ṭhang zet ih pakhat le pakhat nan duhdawt awknak khal a ṭhang vivo a si. Curuangah Pathian kawhhran pawl hnenah nanmah ih thu ah kan porh aw ih harsatnak le hremnak nan tong na cingin tuar theinak le zumnak nan neih thei ruangah kan hmai a hngal zet a si. Himi hin Pathian thuṭhennak cu a dik a si ti a langter ih Pathian uknak ruang ih a tuarmi nan si ruangah Pathian uknak thawn a tlak awmi nan si. Pathian in a dikmi a tuah ding. Harsatnak a lo petu pawl ih parah harsatnak a thlenter ve ding. Harsatnak a tuartu nan hnenah colhdamnak a lo pe ding ih kannih hnen khalah in pe ve ding. Cumi cu kan Bawipa Jesuh le huham thawn a khatmi a vancungmi pawl an rat tikah a tuah ding. Pathian a hnongtu le kan Bawipa Jesuh ih Thuthang ṭha a cosang duh lotu pawl cu meisa hlio thawn a hrem hai ding. Annih pawl cu kumkhua siatralnak an tuar ding. Bawipa cu a minung le a zumtu pawl hnen ihsin sunlawinak le upatnak co ding ih a rat ni ah a huham sunlawinak le Bawipa ih mithmai hmu lo dingin annih pawl cu hnon an si ding. Cule nannih cu nan hnen ih kan phuanmi Thuthang ṭha nan zum ruangah Bawipa a sunloihtu le upatnak a petu pawl lakah nan tel ding. Curuangah cat loin nan hrangih thla kan camnak a si. Kan Pathian ih a lo kawhsannak thawn mil aw in nan nun theinak dingah kan dil ringring. A cahnak huham sungin nan duhmi hmuahhmuah cu ṭhatnak ah kimter in nan zumnak ih hnaṭuannak cu amah in tlamtlingter hram seh. Cuticun kan Bawipa Jesuh hmin cu sunlawinak nan hnen ihsin a ngah ding ih kan Pathian le Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak ruangah nannih khal in sunlawinak cu a hnen ihsin nan ngah ve ding. Kuat 2 Thesalon bung 2. Misual ralpa. Ka u le ka nau tla, kan Bawipa Jesuh Khrih a rat salnak ding le amah thawn hmunkhat ih kan tonkhawm awknak ding thu ah thinlung hnok in um hlah uh. Cun Bawipa ih ni cu a ra thleng zo a si, an timi khalah mangbang in um hlah uh, tiah ka lo dil. Cubangtuk ih a titu in kanmah lehlam simcianak an rak nei. Asilole thu an simnak ah an telh, asilole an cakuat sungah an ngan ti tla in in ti ding. Zohman in lo bum hlah hai seh. Ziangahtile netabik ralthawhnak a thlen hlan le hell ih tla dingmi misual ralpa a ra thlen hlanah cun Bawipa ih ni cu a ra thleng lo ding. Misual ralpa cun midang in khuazing ih an ruahmi le biak ding ih an ruahmi hmuahhmuah a dodal ding ih cupawl ih tlunah a ret aw ding. Pathian biakinn sung khalah a lut ding ih to tahratin keimah hi Pathian ka si, a ti ding. Nan cing nawn lo maw si? Nan hnenih ka um lai ah hi thu hmuahhmuah hi ka lo sim ṭheh zomi an si. Asinain atu ahcun a ra thleng hrih lo ding, ziangahtile dawntu a um. Cuih dawntu cu ziang a si ti nan thei. A tikcu a kim tikah misual ralpa cu a lang ding. Misual ralpa cu a thup tein hna a ṭuan rero zo. Sikhalsehla a dawntu kha hmun dang ih ṭhawn hloh a si hlan ahcun a lang dingmi cu a lang thei hrih lo ding. Tikcu a kim tikah misual ralpa cu a lang ding. Asinain Bawipa Jesuh a thlen tikah a kaa sung ihsin a suakmi a thaw in a that ding ih a tleumi a sunlawinak in a siatsuah ding. Misual ralpa cu Satan cahnak huham thawn a ra ding ih hmuhsaknak mak le khuaruahharza a phunphun mi bumnak ah a tuah ding. A hloral ding pawl hnenah cun a ṭha lo zetmi mi bumnak phunphun a hmang ding. Cu pawl cu an hloral ding, ziangahtile rundamnak ngahnak ding a ummi thutak kha an duh lo ih an cohlang fawn lo. Curuangah Pathian in an hnenih hnaṭuan dingah sualpalhnak huham a thlak ih a dik lomi kha an zum. Cuticun thutak zum loin sualnak lam a hriltu pawl cu siatralnak ah an thleng ding. Hrilcemi nan si. Bawipa ih duhdawtmi u le nau tla, nanmah ruangah Pathian cu kan thangṭhat ringring ding. Ziangahtile Thlarau cahnak ruangah Pathian mithianghlim ih canter dingah le thutak nan zumnak ruangah rundamnak ngah dingah Pathian ih hril hmaisa bikmi nan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih sunlawinak a cotu si dingah Pathian in nan hnenih kan phuanmi Thuthang Ṭha hmangin a lo ko zo. Cuti a si ruangah u le nau tla, kan thusimmi in siseh, nan hnenih kan cakuatmi in siseh, kan lo zirhmi thutak pawl cu kai hnget uhla khauh zetin ding uh. Kannih in duhdawt ih in zaangfah ruangah cat loin ralṭhatnak le a hngetmi beiseinak in petu kan Bawipa Jesuh Khrih amah le kan Pa Pathian in a ṭhami kha nan sim ih a tuah tla nan tuah theinak dingah ralṭhatnak le thazaang cahnak thawn lo khahter hram seh. Kuat hnih Thesalon bung 3. Kan hrangah thlacam uh. A netnak ah u le nau tla, Bawipa ih thuthang cu nanmah lakih a karhzai bangtuk in zamrang in a karhzai vivonak dingah le sunloihnak thawn an cohlannak dingah thla in camsak uh. Bawipa ih thuthang cu mi hmuahhmuah in an zum lo ruangah Pathian in mi ṭha lo le misualral pawl hnen ihsin in runsuak dingah thla in camsak uh. Sikhalsehla Pathian cu rintlak a si. Amah in thazaang a lo pe ding ih misualralpa hnen ihsin a lo humhim ding. Kan lo zirhmi pawl hi nan thlun rero ih hmailam khalah nan thlun vivo ding ti Bawipa ah rinsannak kan nei. Pathian duhdawtnak le Khrih ih a lo pekmi tuar theinak cu tam sinsin ih nan theih theinak dingah Pathian in lo hruai vivo hram seh. Hnaṭuan ding ṭuanvo. U le nau tla, kan thuzirhmi bangtuk ih a thlun lotu unau pawl le mizangzel pawl cu hrial uh, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thu kan lo pe a si. Kan tuahmi vek ih tuah ding cu nan theifiang a si. Nan hnenih kan um lai ah khan Zangzel in kan um lo, a man pek loin kan lakmi zianghman a um lo. Kanmah rori in kan ṭuan, kan cangvai ih zo hrang hman ih thilrit si lo dingin a sunzan in kan ṭuan a si. Hitiin kan ṭuannak cu nanmah ih bom dingah dil theinak thu kan neih lo ruangah a si lo. Nanmah ih cawn dingah kan ṭuanmi a si. Nan hnen ih kan um lai ah khan hna a ṭuan duh lotu cu rawl khal ei hlah seh, tiah kan lo sim ṭheu. Hiti ih kan lo simnak cu nanmah sungah mi hrekkhat zangzel in an um ih hnaṭuan zianghman zuam loin midang hnaihnawh lawng an thiam. Cubangtuk ih a nungmi pawl hnenah felfai te ih nung dingah le mah ih pumcawmnak hrang ṭuan ve dingah Bawi Jesuh Khrih hmin in kan lo forhfialmi le ralrinnak kan pek duhmi an si. Sikhalsehla nannih u le nau tla, thil ṭha tuah cu ning hlah uh. Hi cakuat sung ih thu vekin a thlun duh lotu nanmah sungah an um men ding. Cubangtuk mi cu zohman in pawl hlah uh. A ningzak seh, asinain ral vekin zoh hlah uh. Unau bangtukin nun sim uh. Thunetnak, daihnak hram a simi kan Bawipa in daihnak cu a phunphun in ziangtik caan khalah lo pe hram seh. Bawipa cu nan zate hnenah um hram seh. Keimah Paul in cibai ka lo buk timi hi keimah ih kut rori in ka nganmi a si. Ca ka kuatmi kipah hitiin ka hmin ka khen ih ka ngan a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh.